peux passer d'abord comme ça. Et du hast am Kreuz bezahlt Für meine Schuld, doch die letzte Uschira, doch du siehst die Männer, der dein Name sei Herr. Oh Herr, Dein Name sei Herr. danke für deine Liebe. Dein Name sei Herr. Danke für deinen Schutz. Dein Name sei Herr. Danke für mein Leben. Dein Name sei Herr. Danke für die Gesundheit. Dein Name sei Herr. Danke für die Friede. Dein Name sei Herr. Dein Name sei erhöht. Dein Name sei Herr. Name sei erhöht. Dein Name sei. Alléluia. Applaus für deinen Applaus für den Herrn. C'est bon. Il est le véritable Dieu. Ist der wahrhaftige Gott. Nul n'est semblable à lui. Niemand ist ihm gleich. Il est celui qui peut élever, Ist derjenige, der erheben kann. c'est lui qui bénit. Derjenige, der segnet. Seigneur, nous te disons encore merci pour ce soir, Herr, wir danken dir nochmal für pour diesen ta Abend, grâce dans nos vies, für deine Gnade in unserem pour Leben, ta présence en ce lieu. für deine Gegenwart an diesem Ort. Nous te magnifions. Wir verherrlichen dich. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, nous te laissons ce moment. wir überlassen dir diese Zeit. Prends le contrôle de ce temps. Übernehme wirklich die Leitung. Nous voulons écouter ta parole. Wir wollen dein Wort hören. Nous prions que toi, tu nous enseignes. Wir beten, damit du uns lehrst. Dans le nom puissant de Im Jésus. mächtigen Namen Jesu. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour le Seigneur. Wir können uns hinsetzen und einen Applaus dem Herrn geben. Il est merveilleux. Der ist wunderbar. Il est le bon Dieu. Der ist der gute Gott. Il ne change pas. Der ändert sich nicht. Amen. Amen. Que le Seigneur soit glorifié Der Herr sei gepriesen. pour chacun de nous ce soir. Jeder einzelne von uns heute Abend. Nous sommes en 2021. Wir sind heute in 2021. Le calendrier a changé. Das Kalender hat sich geändert. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce soir. Ich preise dem Herrn, weil er mir heute erneut das Atem geschenkt hat. Que le Seigneur soit béni parce que si je suis vivant, c'est juste sa grâce. Der Herr sei gepriesen, denn wenn ich lebendig bin, das ist nur seine Gnade. Et je bénis le Seigneur pour chacun de nous en ce lieu. Und ich preise dem Herrn für die Gegenwart jeder einzelne von uns an diesem Ort. Amen. Amen. Notre thème de ce soir s'intitule, Unser heutiges Thema heißt, comme nous l'avons déjà annoncé, wie wir schon angekündigt hatten, la restauration de la gloire de Dieu. die Wiederherstellung der Herrlichkeit Gottes. C'est ça qui est notre texte de base que nous allons lire dans Malachie, chapitre 4, le verset 1 à 2. Das ist unser Basistext in Malachi Kapitel 4, Vers 1 bis 2. Malachie, le chapitre 4, le verset 1 à 2. Malachi Kapitel 4, Vers 1 bis 2. Car voici le jour vient, ardent comme une fournaise. Tous les auteurs et tout le méchant seront comme du chaume. Le jour qui vient les embrassera, dit l'Éternel des armées. Il ne leur laissera ni racine ni rameau. Mais pour vous qui craignez mon nom, s'élèvera le soleil de la justice, et la guérison sera sous ses ailes. Vous sortirez et vous sauterez comme le veau d'une étable. Also Malachi Kapitel 4, Vers 1 bis 2. Aber bei manchen Bibelübersetzungen wie meine ist es Malachi Kapitel 3, Vers 19 bis 20. Ich lese vor. Denn siehe, der Tag kommt, brennend wie ein Ofen. Da werden alle Übermütigen und alle, die gesetzlos handeln,
wie Stoppeln sein, und der kommende Tag wird sie verbrennen, spricht der Herr der Herrscher, so dass ihnen weder Wurzel noch Zweig übrig bleibt. Euch aber, die ihr meinen Namen fürchtet, wird die Sonne der Gerechtigkeit aufgehen und Heilung unter ihren Flügeln sein. Und ihr werdet herauskommen und hüpfen wie Kälber aus dem Stall. Amen. Amen. La restauration de la gloire de Dieu. Die Wiederherstellung der Herrlichkeit Gottes. Bien-aimés de Dieu, dans ce texte que nous venons de lire, Geliebte Gottes, in diesem Bibeltext, den wir gerade gelesen nous haben, voyons que le prophète Malachi est en train de parler de la restauration. sehen wir, dass der Prophet Malachi hier über die Wiederherstellung spricht. La restauration, c'est quoi? Was ist denn die Wiederherstellung? Remettre en bon état, Ist wirklich zu einem guten Zustand etwas zurückzubringen. réparer quelque chose, le rendre plus qu'avant. Etwas, was kaputt war, irgendwie zu reparieren und besser zu machen als zuvor. Et la gloire veut dire renommée, Und die Herrlichkeit heißt einfach einen Ruf, splendeur et honneur. einfach Glanz und Ehre. Tout le monde veut vivre la gloire de Dieu. Alle wollen die Herrlichkeit Gottes erleben. Mais si nous sommes tentés de parler de la restauration, Aber wenn wir sprechen heute über die Wiederherstellung, cela veut dire qu'il y a eu quelque chose qui était gâté ou il y a eu un endommagement. dann heißt es, dass etwas kaputt war oder zerbrochen war. Et dans ce verset que nous avons lu, Und in dieser Bibelpassage, die wir gelesen haben, Malachi est tenté de prophétiser pour le jour à venir. da prophezeit Malachi über die kommenden Tage. Il dit que ce sera des jours difficiles pour le méchant, Sagt, es werden schwierige Tage sein für die Bösen, pour les orgueilleux, für die Hochmütigen, pour tous ceux qui font du mal. für all diejenigen, die Böses tun. C'est vrai que l'année 2020 est une année de cauchemar, Das stimmt, dass das Jahr 2020 wirklich ein Jahr des Albtraumes war. une année d'angoisse, Ein Jahr der Angst, d'amertume. der Bitterkeit. Les nations ont pleuré, Nationen haben geweint, les familles ont pleuré, Familien haben geweint, les églises ont pleuré. Kirchen haben geweint. Où il n'y a pas eu de culte comme d'habitude. Es gab keine Gottesdienste wie üblich. Toutes les activités spirituelles, sociales étaient paralysées. Alle kirchliche und soziale Aktivitäten waren wie irgendwie paralysiert. Et voilà pourquoi nous proclamons cette année la restauration de la gloire de Dieu. Daher proklamieren wir in diesem Jahr die Wiederherstellung der Herrlichkeit Gottes. Il dit que les méchants seront consumés comme de la chaume. Es sagt, dass die Bösen wirklich verbrannt werden sein, Comme des herbes. wie Gras. Il ne restera ni racine. Es werden weder Wurzeln, Cela veut dire tous ceux qui t'ont fait du mal, tout ce qui a dérangé ta vie en 2020, en 2021, va disparaître complètement. das heißt, alles, was dein Leben irgendwie in Unordnung gebracht hat in 2020, wird vollkommen verschwinden. Mais la Bible dit, mais pour tous ceux qui craignent l'Éternel, Aber die Bibel sagt, für all diejenigen, die den Herrn fürchten, se lèvera pour eux le soleil de la justice. wird die Sonne der Gerechtigkeit hochkommen. Ceux qui craignent l'Éternel, Diejenigen, die Gott fürchten, et la guérison sera à leur disposition ou à leur partage. wird die Heilung denen zur Verfügung gestellt werden. Cela veut dire que le Seigneur est en train de parler, c'est quand même nous qui craignons l'Éternel, on a subi des choses difficiles. Das, worüber der Herr spricht, es spricht auch zu uns selbst, denn wir haben auch schwierige Sachen erlebt. Mais il dit que ça ne sera pas toujours comme ça. Aber er sagt, es wird nicht immer so sein. Ceux qui craignent l'Éternel seront délivrés. Diejenigen, die Gott fürchten, werden befreit werden. Ceux qui l'aiment, ceux qui le servent, Diejenigen, die ihn lieben und dienen. Dieu va répandre sur eux sa gloire. Gott wird auf sie seine Herrlichkeit leuchten lassen. Et comme la justice se répandront sur eux comme le soleil. Und wie seine Gerechtigkeit wird auf sie leuchten wie die Sonne. Ils sauteront de joie. Sie werden hüpfen aus Freude. Alléluia. Amen. Lorsque l'Éternel délivre quelqu'un dans l'angoisse, c'est le témoignage qui vient après. Wenn jemand aus seiner Furcht
aus seiner Angst befreit, dann kommt danach ein Zeugnis. On ne peut pas sauter quand on est malade. Man kann doch nicht hüpfen, wenn man krank ist. Mais lorsqu'il y a la guérison, on peut sauter. Aber sobald die Heilung eintritt, dann kann man hüpfen. Cette année, l'Éternel est en train de parler de la guérison de tout le plaie que tu as subi en 2020. Und dieses Jahr spricht der Herr über die Heilung von allen Krankheiten, die du erlebt hast in 2020. Mais il dit à ceux qui craignent l'Éternel. Aber er sagt zu denjenigen, die Gott fürchten. Qui est le juste? Wer ist der Gerechte? Qui est celui qu'on appelle injuste? Wer ist derjenige, den man nennt der Gerechte? Il y a des mots que nous utilisons parfois, mais nous ne savons même pas la signification de ça. Es gibt Wörter, die wir manchmal gebrauchen, obwohl wir noch nicht mal wissen, was heißt es, was bedeutet es. Mais ici, dans Malachie, la Bible est en train de montrer celui qui est juste, c'est celui qui craint l'Éternel. Aber hier in Malachi zeigt uns die Bibel, dass derjenige, der gerechtig ist, derjenige, der Gott fürchtet. C'est celui qui marche selon la droiture de Dieu. Ist derjenige, der nach dem Weg Gottes wandelt. C'est celui qui a été justifié par le Seigneur Jésus-Christ. Ist derjenige, der durch den Herrn Jesus Christus gerechtfertigt wurde. Comme la Bible le dit dans Romains 3, 23 à 24. Wie die Bibel es sagt in Römerbrief Kapitel 3, Vers 23 bis 24. Tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Alle haben gesündigt und dürfen nicht Anteil haben an der Herrlichkeit Gottes. Mais ils sont justifiés par la grâce à travers le Seigneur Jésus-Christ. Aber sie sind gerechtfertigt durch die Gnade dank dem Herrn Jesus Christus. Bien-aimés, cette année 2021, Geliebte, dieses Jahr 2021, si nous voulons le soleil de justice se lève pour nous, wenn wir wollen, dass die Sonne der Gerechtigkeit für uns hochgeht, nous devons craindre l'Éternel dann müssen wir dem Herrn et marcher dans fürchten la droiture. und wirklich in der Furcht des Herrn laufen. Alléluia. Amen. Lorsque le temple est dans le ruine, Wenn der Tempel wirklich komplett zerstört ist, tout bascule. dann widersteht nichts einfach. Lorsque le lieu saint, l'église est dans la ruine, Wenn der heilige Ort, die Kirche wirklich zertrümmert ist, l'économie va basculer, wird auch die Wirtschaft einfach zusammenbrechen. la paix va basculer. Der Friede wird zusammenbrechen. Quand tu regardes Israël, à chaque fois que ce peuple abandonnait le Seigneur, il y avait toujours le cauchemar qui venait jusqu'à l'économie. Wenn man das Volk Israel betrachtet, jedes Mal, wo es sich abwandte von Gott, dann kam immer das Schlimmste. Sogar die Wirtschaft war irgendwie brach die Wirtschaft auch zusammen. Nous avons vu ici le jeudi ce qu'on appelle Ikabod. Am letzten Donnerstag haben wir hier betrachtet, was man Ikabod nannte. Dans 1 Samuel, le chapitre 4, le verset 21 à 22. In 1. Samuel Kapitel 4, Vers 21 bis 22. La gloire de Dieu était quittée Die Herrlichkeit Gottes war weggegangen, à cause du péché du peuple. wegen der Sünde des Volkes. Pas seulement le peuple, même le serviteur de Dieu. Nicht nur das Volk hatte gesündigt, aber auch die Diener Gottes. Dans la période des souverains sacrificateurs Élie, In diesem Zeitraum des hohen Priesters Eli, ces enfants qui étaient des sacrificateurs, seine Kinder, die Priester waren, ils ont amené l'abomination dans les temples, dans le lieu saint. brachten einfach die Abomination einfach in diesem heiligen Ort, im Tempel. Ils ont amené le péché dans le service de Dieu. Sie brachten die Sünde in Dienst des Herrn. Ils ont utilisé l'autel de Dieu comme un lieu de trafic. Sie gebrauchten den Altar Gottes wie ein Ort, wo sie einfach Sachen verhandeln konnten. Le tabernacle était devenu un lieu de profit pour les serviteurs de Dieu. Die Stiftshütte war einfach ein Ort, wo sie Gewinn erzielen konnten für die Diener Gottes. Et c'est ça qui se passe à ce temps ici pour l'Église. Und das ist, was jetzt in letzter Zeit für die Kirchen auch C'est geschieht. ce qui se passe dans des années antérieures, 2020, des années qui passent. Le lieu saint est devenu un lieu prophétique pour les serviteurs de Dieu. Also jetzt in den in den vergangenen Jahren 2020 und auch die davor ist wirklich die Kirche ein Ort geworden, wo die Diener Gottes einfach ihr Gewinn sehen. Au lieu de servir Dieu pour sa gloire, mais ils venaient pour profiter dans la présence de Dieu.
Anstatt Gott für seine Herrlichkeit zu dienen, kommen sie in die Herrlichkeit Gottes, um einfach davon Gewinn zu erzielen. Parce que la Bible dit que le fils d'Élie venait manger la viande qui était réservée à l'Éternel et même coucher avec les femmes ou de jeunes filles d'Israël dans le tabernacle. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass die Kinder von Elia, die Priester waren, die kamen in den Tempel, um dort das Essen, was Gott geopfert war, zu essen und sogar Geschlechtsverkehr zu haben mit den Töchtern Israels. C'est comme ça que Dieu a retiré sa gloire au milieu d'eux. Und darum hatte Gott einfach seine Herrlichkeit aus deren Mitte weggezogen. Nous voyons la belle fille du souverain sacrificateur qui a donné son fils le nom de Ichabod. Und dann gab die Schwiegertochter von Eli, ihr Sohn, das sie gebar, den Namen Ichabod. C'est ça que je disais, lorsque le temple est dans le ruine, les nations aussi vont subir leur ruine. Daher sagte ich, wenn auch der Tempel wirklich verlassen ist, in einem verlassenen Zustand ist, dann werden auch Nationen wirklich einen Zusammenbruch erleben. Et c'est le temps maintenant. Und jetzt ist die Zeit, Nous devons restaurer la gloire de Dieu dans les temples. wo wir die Herrlichkeit Gottes in den Tempel wiederherstellen sollen. Bien que malgré tout ce qui se passe, les difficultés, Corona et tout ce que nous voyons, il y a beaucoup de gens qui croient que c'est déjà fini, peut-être la fin des temps est déjà là. Mais je veux te dire que ce n'est pas encore fini. Geliebte, obwohl wir vieles jetzt aktuell betrachten, Corona und ganz viele schlimme Sachen, viele denken, das ist schon zu Ende gekommen. Aber ich sage dir, das Ende ist noch nicht da. Ce n'est pas encore fini. Das ist noch nicht ans Ende Dieu va gekommen. continuer encore à œuvrer pour ses enfants. Gott wird weiterhin handeln für seine Kinder. Alléluia. Amen. Ce n'est pas encore fini. Es ist noch nicht zu Ende Nous allons gekommen. lire dans Agé, Wir werden in Haggai lesen. Agé le chapitre 2, Haggai Kapitel 2, verset 3, et nous allons sauter le verset 9. Vers 3 und dann Vers 9. Agé chapitre 2, le verset 3. Haggai Kapitel 2, Vers 3. Quel est parmi vous le survivant qui ait vu cette maison dans sa gloire première? Et comment la voyez-vous maintenant? Telle qu'elle est, ne paraît-elle pas comme rien à vos yeux? Verset 9. La gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées. Et c'est dans ce lieu que je donnerai la paix, dit l'Éternel des armées. Ich lese auf Deutsch vor, Haggai Kapitel 2, Vers 3 und 9. Wer ist unter euch übrig geblieben, der dieses Haus in seiner früheren Herrlichkeit gesehen hat? Und wie seht ihr es jetzt? Ist es nicht so viel wie nichts in euren Augen? Vers 9. Die letzte Herrlichkeit dieses Hauses wird größer sein als die erste, spricht der Herr der Herrscharen. Und an diesem Ort will ich Frieden geben, spricht der Herr der Herrscharen. Toi qui en 2021 tu es le survivant. Du, der jetzt in 2021 angekommen ist, Et tu du veux- bist der Überlebende. Et tu verras la gloire du second temple. Und du wirst die Herrlichkeit des zweiten Tempels erleben. Ici, Agé est en train de demander qui est le survivant qui avait vécu la gloire de la première maison. Hier fragte der Prophet Haggai, wer war der Überlebende, der es erlebt hatte, wie die Herrlichkeit des ersten Hauses war. Alléluia. Amen. Mais si il dit que comment est-ce que vous voyez maintenant la maison de l'Éternel aujourd'hui? Und dann fragte wie betrachtet ihr heute das Haus des Herrn? C'est la question que je pose à tout le monde. Und das ist die Frage, die ich alle heute stelle. Quand nous avons commencé à servir Dieu, Als wir anfingen, Gott zu dienen, de plus en plus que les années passent, und je mehr die Jahre vergehen, nous voyons comment la chair s'installait dans le temple de Dieu. dann betrachten wir, wie einfach Fleisch sich irgendwie, also Platz eingenommen hat inmitten des Nous voyons Hauses comment les Gottes. mensonges s'installent dans le temple de Dieu. Wie Lüge im Tempel Gottes immer mehr Raum gewinnt. Nous voyons le monde venir s'installer à l'église. Wie die Welt immer mehr Platz in der Gemeinde einnimmt. Alléluia. Amen. Comment est-ce que vous voyez aujourd'hui le temple de Dieu? Wie betrachtet ihr heute den Tempel Gottes? N'est-ce pas, il paraît à rien? Pardon?
il apparaît à rien. Also sieht es einfach wie nichts aus. On ne voit pas la main de Dieu. Man sieht einfach nicht die Hand Gottes. Il y avait des miracles à l'église. Es gab Wunder in der Gemeinde. Il y avait les dons. Quand on venait à l'église, les gens prophétisaient. Es gab Gaben des Geistes. Wenn man zur Gemeinde kam, dann prophezeiten Menschen. Mais aujourd'hui, Aber heute, où se trouvent ces dons? wo sind denn diese Gaben? Alléluia. Amen. C'est le constat ou c'est la remarque que Agé est en train de faire ce soir. Das ist die Feststellung, die Haggai heute Abend macht. Où se trouvent les dons? Wo sind denn die Gaben? Où se trouvent les gens qui ont le zèle de l'évangile? Wo sind denn die Menschen, die das Eifer des Evangeliums Il n'y a haben? plus vraiment. Es gibt wirklich Tout le nicht monde mehr est viel. derrière le matériel. Alle sind hinter materielle Tout le Sachen. monde cherche seulement le bien-être de leur vie. Alle suchen einfach nur sein eigenes Wohlstand. En commençant par des serviteurs jusqu'aux enfants de Dieu. Beginnend mit den Diener Gottes zu den Diener Gottes. Tout le zu monde den est derrière seulement le Mitgliedern. bien-être. Je veux être bien, je veux construire une maison, avoir des grosses voitures. C'est ça l'église d'aujourd'hui. Alle suchen, also sehnen sich mehr größere Häuser bauen oder Autos kaufen, also einfach die materiellen Sachen. Mais trachten. personne ne pense aux âmes qui sont perdues dans le village. Aber niemand denkt an die Seelen, die irgendwie in verlassenen oder zugezogenen Dörfern sind. Le temple est dans le ruine. Der Tempel ist wirklich verlassen. Alléluia. Amen. Et il dit que, mais la gloire du second temple sera plus grande que celle d'avant. Aber er sagt, die Herrlichkeit des zweiten Tempels wird viel größer sein als die Herrlichkeit des ersten. Et il précise, Und er betont, c'est là où le lieu je donnerai la paix. es ist an diesem Ort, dass ich Frieden geben werde. Et c'est là où la présence de Dieu est en permanence. Und da wird die Gegenwart Gottes allgegenwärtig sein. Ce n'est pas le micro qui attire la présence de Dieu. Es sind nicht Mikrofone, die einfach die Gegenwart Gottes einziehen. Ce n'est pas le finance qui attire la présence de Dieu. Oder Finanzen, die ihm einladen. Mais c'est la crainte de l'Éternel. Sondern die Furcht Gottes. Alléluia. Amen. Notre Dieu est saint. Unser Gott ist heilig. Et ceux qui doivent l'adorer doivent être saints. Und diejenigen, die ihm dienen sollen, sollen heilig sein. Et le lieu pour l'adorer doit être saint. Und der Ort, wo man ihn anbetet, muss auch heilig sein. Sinon, il ne peut pas demeurer au milieu de nous. Sonst kann er nicht in unserer Mitte bleiben. Amen. Amen. Comment faire maintenant pour restaurer la gloire de Dieu dans cette année 2021? Wie soll man jetzt eingehen, wirklich die Herrlichkeit Gottes wiederherzustellen in diesem Jahr Qu'est-ce que nous devons 2021? faire pour restaurer la gloire de Dieu? Was sollen wir tun, um die Herrlichkeit Gottes wiederherzustellen? La première des choses, revenez à l'Éternel. Die allererste Sache, kehrt zu dem Herrn um. Quand je dis revenez à l'Éternel, Wenn ich sage, kehrt zu dem mais Herrn, quelqu'un peut dire, n'est-ce pas, nous avons déjà le Seigneur. jemand könnte antworten, ich habe aber doch schon den Herrn. 2 Chroniques, chapitre 7, 2. Chroniker, Kapitel 7, le verset 14. Vers 14. Bien-aimés, revenez à l'Éternel. Geliebte, kommt zu dem Herrn zurück. Si nous revenons à l'Éternel, Wenn wir zu dem Herrn c'est comme umkehren, ça que la gloire de Dieu va être restaurée au milieu de nous. so wird die Herrlichkeit Gottes in unserer Mitte wiederhergestellt werden. Amen. Amen. 2 Chroniques, chapitre 7, 2. Chronik, Kapitel 7, verset 14. Vers 14. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel, Lis d'abord en allemand. s'il te plaît. und mein Volk, über dem mein Name ausgerufen worden ist, demütigt sich und sie beten und suchen mein Angesicht und kehren um von ihren bösen Wegen. So will ich es vom Himmel her hören und ihre Sünden vergeben und ihr Land heilen. Il dit que si mon peuple sur qui a invoqué mon nom s'humilie, Er sagt, wenn das Volk, auf dem mein Name gerufen ist, umkehrt, donc le peuple qui doit revenir vers Dieu, das heißt, das Volk, das zu Gott umkehren soll, cela veut dire qu'ils étaient déjà avec Dieu. das heißt, die waren bereits mit Gott. Alléluia. Amen. On ne peut pas dire à un païen de revenir vers Dieu.
Man kann nicht zu einem Heiden sagen, komm zurück zu Gott. Pour ceux qui n'ont pas encore crié, on doit leur dire de venir. Für diejenigen, die noch nicht geglaubt haben, soll man sagen, komm. Mais quand on dit à quelqu'un qu'on doit dire de revenir, Aber wenn man zu jemandem sagt, komm zurück, cela veut dire que la personne marchait d'abord avant avec le Seigneur, dann heißt es, die Person war bereits im Wandel mit dem Herrn. mais après il ne marchait plus réellement avec lui. Aber irgendwann lief er nicht mehr mit dem Herrn, Dans la crainte de l'Éternel, in der Furcht des Herrn, dans sa façon d'adorer le Seigneur. in seine Art, Gott anzubeten. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi il dit que si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, Daher sagt er, wenn mein Volk, auf dem meinen Namen gerufen ist, sich gedemütigt, prie et cherche ma face. betet und mein Angesicht sucht. Donc, si nous voulons que la gloire de Dieu soit restaurée, nous devons devenir humbles, nous devons nous abaisser devant le Seigneur. Also wenn wir wollen, dass die Herrlichkeit Gottes wiederhergestellt wird, sollen wir einfach gedemütigt sein und wirklich das Angesicht Gottes suchen. C'est l'humilité qui précède la gloire. Es ist die Demut, die vor der Herrlichkeit kommt. Il prie. Er Il betet, dit d'abord s'humilie, er sagt, sich demütigen, la prière. dann beten. Cela veut dire que c'est un peuple avant qui priait profondément, Dann heißt es, dass es ein Volk war, das vorher sehr tief betete, mais après la vie de prière disparaît. aber irgendwann verschwand einfach das Gebetsleben. Et cette année, Und dieses Jahr le Seigneur nous appelle encore à réanimer notre vie de prière profondément. beruft uns der Herr, unser Gebetsleben noch tiefer einzugehen, tiefer aufzuwecken. Elle dit, cherchez ma face. Er sagt, such mein Angesicht. Nous devons chercher la face de l'Éternel plus que l'argent. Wir sollen das Angesicht Gottes suchen, mehr als Geld. Alléluia. Amen. Quand nous avons des rendez-vous de finances, nous sommes toujours à l'air. Wenn wir irgendwelche finanzielle Verabredungen haben, dann sind wir immer pünktlich. Mais les rendez-vous de l'église, Aber die Verabredungen in der le Gemeinde rendez-vous de la prière, oder des Gebetes, quand tu commences à prier, wenn du anfängst zu tu beten, regardes l'heure, tu regardes la montre. dann schaust du auf die Uhr, du schaust auf die Uhr. Mais quand tu pars chercher l'argent, Aber wenn du Geld suchen gehst, nous travaillons 8 heures du temps. dann arbeiten wir 8 Stunden lang. Non, je n'ai pas la pression de temps. Nein, da habe ich keinen, wir beeilen uns nicht wegen Parce que der je Uhrzeit. connais que le mois, à la fin du mois, il y aura quelque chose dans mon compte. Denn ich weiß ganz gewiss, am Ende des Monats kommt irgendwas auf mein Bankkonto. Et cette personne va voir la gloire de Dieu quand? Quand il a seulement son énergie, sa disposition pour chercher l'argent. Mais lorsqu'il faut chercher Dieu, il regarde la montre, 10 minutes et j'ai prié, c'est bon. Wann wird diese Person die Herrlichkeit Gottes erleben? Denn jedes Mal, wo die Person Energie und Zeit hat, dann investiert diese Person diese Zeit und Geld einfach nur in Arbeiten. Aber sobald es darum geht zu beten, dann schaut man auf die Uhr und dann nach 10 Minuten, ich habe schon gebetet, das reicht aus. Cherchons la face de Dieu si nous voulons que la gloire de Dieu revienne au milieu de nous. Lass uns das Angesicht Gottes suchen, wenn wir wollen, dass die Herrlichkeit Gottes wieder in unsere Mitte kommt. Pour que Dieu nous utilise, il n'y a pas une autre possibilité. L'humilité, la prière, chercher sa face profondément, nous allons voir la main de Dieu dans nos vies. Damit Gott seine Herrlichkeit in unserer Mitte wiederherstellt, gibt es keinen anderen Weg, als dass wir einfach Demut zeigen, Gebet und auch das Angesicht Gottes suchen. Dann werden wir es erleben. Il dit encore, s'ils se détournent de leur mauvaise voie. Und er sagte noch, wenn sie umkehren von deren falschen Wege. Cela veut dire, nous sommes des enfants de Dieu. Das heißt, wir sind Kinder Gottes. Mais la vie secrète que tu mènes n'est pas conforme à l'Éternel. Voilà pourquoi l'Éternel ne peut pas se manifester dans ta vie. Aber das geheime Leben, das du führst, ist nicht einfach das, was Gott von dir erwartet. Deswegen kann seine Herrlichkeit nicht offenbar werden in deinem Leben. Il faut vraiment examiner ta vie de 2020. Comment est-ce que tu marches avec Dieu? Du sollst selbst dein Leben von 2020 betrachten. Wie bist du mit Gott gewandelt? Avec de murmures. Mit Murmeln. Mais en 2021, Aber in 2021 change ta vie ändere dein Leben, pour que la gloire de Dieu revienne. damit die Herrlichkeit Gottes zurückkehrt. Alléluia. Amen. Il dit, s'ils se détournent de leur mauvaise voie, je les exaucerai de ciel. Er sagt, wenn sie
umkehren von deren bösen Wegen, werde ich sie vom Himmel erhören. La restauration ne peut pas venir lorsqu'il n'y a pas la communion entre nous et le Seigneur. Die Herrlichkeit Gottes kann nicht wiederhergestellt werden, wenn es keine Gemeinschaft zwischen Gott und uns gibt. Amen. Amen. S'il n'y a pas la communion, le Seigneur ne peut pas exaucer d'abord nos prières. Wenn es keine Gemeinschaft gibt, kann Gott nicht unsere Gebete erhören. Bien-aimés, se détourner de mauvaises voies Geliebte, sich abwenden von falschen Wegen et chercher la communion, restaurer la communion avec le Seigneur. und die Gemeinschaft suchen, die Gemeinschaft mit dem Herrn wiederherstellen. On restaure la communion avec le Seigneur comment? Wie kann man die Gemeinschaft mit dem Herrn wiederherstellen? C'est en confessant tout péché. Es ist, wenn wir alle unsere Sünden einfach dem Herrn erzählen. Dieu ne collabore pas avec le péché. Gott hat einfach keinen Anteil mit Sünde. Er liebt keine Sünde. Dieu n'exauce pas la prière de péché. Er erhört nicht das Gebet der Sünde. Alléluia. Amen. Nous devons chercher la communion avec le Seigneur en confessant tous nos péchés. Cela veut dire tout ce que tu as commis en 2020, ne continue plus avec ça en 2021. Wir sollen die Gemeinschaft mit dem Herrn suchen, indem wir alle unsere Sünden dem Herrn aufzählen und sie auch loslassen. Nur so können wir in diesem Jahr 2021 die Wiederherstellung der Herrlichkeit Gottes erleben. Tu es à l'église, mais tu as quelqu'un que tu n'aimes pas. Du bist in der Gemeinde, aber es gibt jemanden hier, den du gar nicht magst. Tu es à l'église, mais tu as quelqu'un que tu as attaché dans ton cœur. Du bist in der Gemeinde, aber du hast jemanden, den du gefesselt hast in deinem Herzen. Tu es à l'église, mais tu es orgueilleux. Du bist in der Gemeinde, aber bist sehr hochmütig. Il faut comprendre que tu es un obstacle pour la gloire de Dieu. Dann musst du verstehen, dass du ein Hindernis für die Herrlichkeit Gottes bist. Restaure ta communion avec le Seigneur Du sollst deine Gemeinschaft mit dem Herrn wiederherstellen, pour que la gloire puisse se manifester en 2021. damit die Herrlichkeit Gottes wirklich in 2021 offenbart wird. Notre message, on se limite aujourd'hui, nous allons continuer cela. Also heute hören wir mit der Predigt auf, aber es wird eine Fortführung geben. Le dimanche, ne manquez pas, nous allons continuer le message. Am Sonntag sollt ihr nicht fehlen, denn es geht weiter. Nous voulons que cette année, Wir wollen, dass dieses Jahr, que la gloire de Dieu puisse être restaurée au milieu de nous et dans son temple. dass die Herrlichkeit Gottes in unserer Mitte, aber auch in seinem Tempel wiederhergestellt wird. Nous devons restaurer notre communion avec le Seigneur. Wir sollen unsere Gemeinschaft mit dem Herrn wiederherstellen. Et la Bible dit, pour ceux qui craignent l'Éternel, se lèvera le soleil de la justice. Und die Bibel sagt, für diejenigen, die dem Herrn fürchten, wird die Sonne der Gerechtigkeit aufgehen. C'est dans la crainte Das ist in der Furcht, que la gloire de Dieu va être restaurée. dass die Herrlichkeit Gottes wirklich wiederhergestellt sein wird. Amen. Amen. Tu peux te tenir debout. Du kannst aufstehen Commence à regarder comment tu as conduit ta vie en 2020. und fang an zu betrachten, wie du dein Leben geführt hattest in 2021. Qu'est-ce qui empêchait que le Seigneur se manifeste en toi? Was hinderte es, dass der Herr sich offenbarte in deinem Leben? Commence à regarder le rétroviseur. Betrachte einfach, Si tu as quelqu'un dans ton cœur, wenn du jemanden in deinem Herzen hast, si tu as encore de murmures jusqu'en ce jour, wenn du bis heute immer noch murmelst, tu vas dire à Dieu sag zu Gott, qu'il te pardonne. dass er dir vergibt. Tu vas dire à Dieu, Sag zu Gott, restaure ta présence wiederherstelle deine Gegenwart dans ma vie. in meinem Leben. Nous sommes en prière. Wir sind im Gebet. Seigneur mon Dieu, Papa, nous avons besoin de la restauration de la gloire. Papa, viens restaurer ta gloire. Nous voulons que ce 2021 puisse être différent. Voilà pourquoi nous commençons d'abord à effacer tout ce qui était négatif dans nos vies en cette année 2020. L'année 2020 était l'année de cauchemar. Mais nous prions que cette année puisse être une année de différence, de grâce et de victoire. Commence à prier. Fang an zu beten. Tu vas dire à Dieu que cette année soit différente. Sag zu Gott, dass dieses Jahr anders sein wird.
Que cette année 2021 soit différente pour toi. dass das Jahr 2021 für dich anders sein wird. Prions au nom de Jésus. Bete im Namen Jesu. Seigneur, nous voulons oublier tout ce que nous avons vécu en 2020 et nous prions que cette année 2021 soit différente pour nous. Nous te supplions, notre Dieu, notre Roi, au nom de Jésus. Seigneur, merci pour ta parole. Herr, danke für dein Wort. Merci pour nous interpeller Danke, dass du uns ermahnt hast et pour nous encourager und ermutigt hast. et pour nous dire que ce n'est pas encore fini. Und dass du uns sagst, dass es noch nicht zu Ende gekommen Tu vas ist. encore restaurer ta gloire au milieu de nous. Du wirst deine Herrlichkeit erneut in unserer Mitte Et je prie pour wiederherstellen. chacun de nous Und ich bete für einzelne que von cette uns, année 2021 dass dieses Jahr 2021 soit une année de la restauration. ein Jahr der Wiederherstellung Au sei. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On acclame pour le Seigneur. Applaus für den Herrn.